729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB, alas 7:48 po nin aga. Ang oras po hatod sa Indokang Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay punong Barangay Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siring man po hatod sa Indokan. Albay Computer, Electronic Supplies and Repair. Di kalidad na computer ang hanap mo, kasabay ang accessories. Dumayan po kamo sa Albay Computer, Electronic Supplies and Repair sa ACES. Yan po yan sa may BNO Building, Dinagaan, Legazpi City. Harani po sa nasa DBP. Siringman, paglitso na masiram, yang matyan. Yan po sinda mga tugang sa sentro kan Ginobatan Albay. Asin po mga tugang iba pa na mga produkto po nagibo sa litson manok. Sabi nailing ko sa post ni Manay Shelley Tolosa, sa kada bes na magbakal ka mo kasarong litson, bilog na litson, gari ka po sinda kay libre o may mga freebies pong itatao an sa indang manehamiento. Yang mat litson. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Dakulon sa ko ang nagtitext ngunya na aga. Pasensya na po kamuha. May mga text akong nareceive tabi ngunya na aga. Kas bago habang nagkakaong kita sa gis na pansit bato. Dumantabi mga tugang sa Legazpi City Public Market. Nagdilumang kaya ako sa Udanta. Naghanap akong pansit bato, buda sa rosa ng tinapay. Kwantabi, pasensya na kamuta. So, samuya na, ano nga po ka, Ronald? So, basta may dit kaming technical adjustment, May dit lang kami na technical adjustment po ngunyan para po mga tugang sa samuyang Medyo nagkaigwang problema po usukan so samuya tabi ng mga ibang fasilidades para sa broadcast. Kaya medyo may mga area na nagkikirikitan sa samuyang signal. Kuha na po yan, aram na po yan kan samuyang technical department, technical people. Sabi sa Kuya ni Ronald, referred na po yan sa sa Chief of Technical Department. Si Ramir Tanay, riparuhon po iyan, tabi na may kitinugan naggari may minaaging eroplano sa radyo, etc. Kwan mo yan, aram na po kan sa mo yung technical kaya asikaso na po yan, mga tugang sa mas lalong madaling panahon. Mga tugang lepong personalan si Henry M. naghahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ini po ang hapot, digdi po sa DCGB. Kasabay niya to si Ronald Baldo sa Technical Department Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Sa katubang niya dyan si Angel Mustaza. Asin po si Jenny Balyaran. Tapos si Ringman, mga tugang sa lawas, Mega Force Patrol nakataltag para po sa mga bareta in the morning. Ang reaksyon nindo ka ini, mga tugang na ang voters education isabay mga tugang sa curriculum sa senior high school. Gusto kan Commission on Elections na ang voters ed isabay mga tugang sa curriculum kang senior high school. Ang senior high school baga, iyan sa mga pwede nang maging botante. Tama. Garim sa mga nasa 18 years old yan, yan grade 11 and grade 12, yan baga ang senior high school. Ang abot, dapat daw mga tugang na so, senior high school ang tawantang voters education? O mismong sa mga gurang? O mismo mga tugang sa mga leader kang politiko o sa mga politiko ang dapat ang i-voters ed naramdaman ko lamang so iriskara mo sa mga tugang kan uminaging eleksyon. I-recall nindo sa uminaging eleksyon
Yan daw ang makakasolusyon mga tugang na. Sabi kan Commission on Election, gusto nindang isabay mga tugang ang voters ed sa curriculum mga tugang kan senior high school. So mga senior high school daw ang dapat ang tawang i-edukaran pag-abot tabi sa pagboto? O mismong kita na mga gurang dapat kitang edukaran? O mismong kita, mga tugang na mga maedad na, dapat kitang edukaran kung paano mga tugang ang tama na pagboto. O dapat kitang edukaran kung paano kita mga tugang dahil nababaguan sa tuyang desisyon pag kita po napaipitan. Tama? Tama. Pira ng eleksyon na nominagi, kadakol ka nagbo-voters ed, on the air digdi sa radyo, so simbahan, so iba pa, na mga religious organizations, iba-ibang relihiyon, iba-ibang mga iba-ibang mga iba-ibang mga stakeholders, nagbo-voters ed, people's organization, neutral organization, nagbo-voters ed, nagtanong sa isip ta, nakalaog sa isip ta mga tugang iyan na nakalaog sa isip ta ang tama na pagboto nin kandidato. Nakalaog sa isip ta, daday kita magkarulula mga tugang kung kita po napaipitan. Iyan ang hapot. 0928-777-5548 0995-398-1813 sa Boses Kan Utaw. Boses kan Utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang Boses kan Utaw. Di ba? O ilingan nindo ha. O ano nga na aldaw? Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo. Sabi, tentative, Hulyo, mga tugang magpapail kita kang, mapuuna kang election, calendar of election of activities. Para po sa barangay as in SK elections. Oktubre 2023, gigibuhon mga tugang ang barangay as in SK elections. Ano nga tabi pading marpetsang kan Oktubre ang election? May schedule lang ko, Melik, ano? Ano Oktubre 30. Ha? Oktubre 30. Oktubre 30. Lunes yan, ano pirme, di ba? Lunes. Roger. Oh, lunes. Last Monday. Monday. Oktubre 30, mga tugang ang barangay as in SK elections. Obserbaran nindo. Kundi mga tugang magruluwasan kikwarta sa ini barangay election siya na. Kundi magruluwasan mga tugang kikwarta sa barangay election. Bata ngunyan baga, ako unto dai, bako mga tugang maray ang feedback as in performance kan sangguni ang kabataan. Kamu niya yaon sa barangay na nagdadangog. Kumusta with due respect po sa tuyang mga SK official na mga mahigos, buda may naginibuhan. Pero sa ilingkan gabos, mga tugang, ang SK tabi, nagburugtak sa nakita dyan kay SK representative sa konseho, sanggunian, panlunsod, munisipyo, sangguniang bayan, sangguniang panlalawigan, nakailing ka ki performance na igminatindog lamang an para manindugan dyan mga tugang sa pinaglalaban kang SK. Igo lamang sinang pigiribo dyan. Ikaw mang gayod ki resolution. Pero, ansin nang ginigibo daw, naging beneficial mga tugang sa indang mga miyembro. Pag iapod ni kapitan ng SK sa barangay, may serbisyo doon dito ang SK. Hello? Hello, good morning, sir. Morning po. Para sa kuya, si Renry, turmi naman ako nagbubuto. Oo. Basta may nagtaos ako, kay ko ako kwarta baga yan. Tapos, iyon biboto mo. Ang bibuto ko, so gusto ko, sa mga na tao, Nga. so mara magkapot sa Oho. banwata. Yan, di pwedeng di mo akuon. Di mo kwaon ngaya. Di mo pag tinaon ka, di pag akuon. Di pwede. Kay ko ako ay, arong baga ka yan. Kiko amo.
Asa sa imo naman sa kung sisan mo yamong ibuto so maray na. Oo. Tapos are magkapot sa Pero kung sabihin sa imo, de sa imo nakakadikta ang kwartang itato sa imo o paipit sa imo, kundi, so gusto mo talaga yun sa imong biboto. tama. Oh. Pero kung halimbawa, de takwaon, ano daw ang epekto kang kung de takwaon ang kwarta? Siyempre, maisip yan. Amo nga sa kuya. Pero ang punto ta dyan, pag di mo kina ang kwarta, salong gari magiging magayon ang kuan, magiging magayon ng manera kang eleksyon ta. Magiging fair ang gabos, natatabil di mo kinuha, di mo rin sa ibuboto. So, para sa kuya, sinunod, iyon ang ano ko, ang patakaran ko sa buhay ko. Kiko mo talaga. Opo. Ano ba kaya manay, kiko aso kwarta ta? Pag di ko ngayak kwaon ini, mapaduman sa leader. Tama. Okay, sige, salamat. Di ba? Ay, ngayon, kwaon mo ngayon ito. Nata, ay, sus, pag di mong kinuha, i-report iyan naman sa kandidato niya na kinuha mo, na tinauna sa imo sa kwarta. Di ba? Pero kung tupunan talaga ng buhay tang di pagkuha, ano daw, adi? Hello, good morning. Hello. Yes, sir. Maray na aga. Maray na aga. Oo. Ako, ang punto ko, dibista ko dyan, iko ako na. Ako, iboto ko kung sisay ang muya ako. Opo. Nasa konsensya ko. Pag doon ko kaya yung kinuadong bagay, Oo. naduman yan tama para maduman sa leader, or baka makaduman yan sa tao na kung sisay ang magtausay, yan siyang iboboto. Iyo ano? Iyo mananggad, adi. Iyo mananggad. Di ba? Iyo mananggad. Oo. Oo. Tapos, ako talaga, ang gusto ko mangyari sa eleksyon, kung sisay ang pinakadakol na tinao, siya ang dapat matalo. Iyo. ba? Iyo. Oo. Oo. Kung sisay sudahin nagtao, siyang manggana. Iyan dapat manggana. Yan. Pwede. Pwede. Talaga? Pwede. Pero ikamigo, bakit? ano sa iling mo? Okay daw na ang vote. Nagastos na lang ako. Kung nang yung pinakadakulang tinao, pierdi pa ako. Oh, di yan pwede kang lumuksokan diyan sa pier. Kung dami nang yung mga kurupartay, at ang nanggaganang eh, sudahin nagtatao. Yan. At least lamang pag auto election madalagan pa, sa dahil siya matao. Yung mga. Di ba? O, dapat. Ano kayo ng voters education ko sa mga amigo ko. Oo. Pero ikamigo, anong masasabi mo na ang voters education da isabay sa curriculum sa senior high school? K-12 Tama. program? Tama. Pero kay paano sumagurang? Yung mga. Iyo. Okay. So, Okay. Ate, so ate, kakaling niya sumagurang. Oho. Oho. Ano pa rin ako? Sisingin din kayo sa mga magurang na nagkukuhaning kwarta. Oo. Pero pika. Isabay sa voters ed. Sisikong kang aki. Takas na ngayon kang kamot pa. Ikaw pag ngayon. So, ang education, duman. Yes. Pero, sa mga estudyante. Okay. Salamat, Pigo. Sige, Pigo. Mabuhay ka. Salamat. Di ba? Lumata, di ba? Actually, ang proposal, mga tugang, is not only for the senior high school. Ibo-voters ed atabi, isasabay sa K-12. Pag sinabing K-12, poon mga tugang iyan sa grade 1, hanggang tabi sa senior high school, 12 years baga yan, di ba? K-12, poon dyan sa grade 1, hanggang senior high school, gagamiton da tabi isasabay sa curriculum. Ano daw kung epektibo mo na strategy yan? Adi, hello, good morning. Good morning. Yes, morning po. Sige po, Flet. Off the air. Yes po. Ano po ito? Kuya, Ah. pili kayo po sa kwarta mo kadalagan dito sa leader tapos pagkatapos ng election ni Reno Mansola. Okay. Iya po. Ang boto sa balota. Okay. Opo. Salamat Salamat. Di ba? Oh. Baka lamang ilan mo Huto nga ni mga tugang nakaya program sa Piglon Smith. Sa Domingo, magdangog ka mo sa Sabado, alauna hanggang alas 2. Kaya program. Ako po nakatukaw. Alas 2 sa day. Alas 2, tabi, sa Sabado. Gibo kong Domingo. Guro gusto ko magtrabaho ng Domingo. Masabi si Tricia, na mayon niyo, kani kung matrabaho ngayon din nakuhan. Matrabaho ngayon yung Domingo. Sabado po alas 12 napon, kaya environmental advocacy program kandi si GB para po maprotehiran ang satuyang kapalibutan asin makagibo kita ki on ground activity sa satuyang sadit sa nang paagi makatabang-tabang lamang kita ki baski diit
sa padagos na damage mga tugang sa tuyang kapalibutan, dara kang ano man na bagay, di ba? Ang target mi talaga naman na dapat ma-involve, ma-engage ang mga aki. Tiga para taraman sa muya ni Ma'am Brenda, ma-engage mi mga tugang sa mga aki sa mga eskwelahan, tanganing sunakudang kan aki sa mga eskwelahan, madara sa harong, arog kan pigigibo kan earth savers sa saindang mga member school, lalo na po dyan si Sir Jenner, yan po dyan sa St. Agnes Academy. Pag naukudang kang aki ang tamang pagproteher kang palibot, waste segregation, climate change, and any other mga tugang practices na makamitigate lamang asin mapreserbar ang satuyang kapalibutan, ang naturalisa kan satuyang kapalibutan. Baka lamang madarakan aki sa harong na suaki ang magtaram sa magurang. Ngayama, uni ngayama ang tama na pagsegregate nin basura, uni ngayama ang tama na pagtapok nin basura, uni ngayaan ma ang dapat darahon ta sa pagsaod ngaya. Tangani ngayama, di kita magpaparadarang plastik sa arong. Uni ngayama ang dapat kong gibuhon sa school, tangani ngayama na, di ako magpapadara ki bottled water na balunan ko pag ako nag-eskwela, magbakal ka ngayama makitumbler, for example. Reuse and recycling. Refuse and repurpose. Di ba? Gaman sa mga arts. Iyan saro sa obheto ka ito na programa na pati so aki ma-engage. Baka iyo man ang nailing, baka araw kayo nailing kan COMELEC na gustong mangyari mga tugang na ipaaram sa mga aki, tabaka lamang kitang mga gurang, masupog kita na ano ang bigyan para ano? Ay, may. Ano noy? May, di ka po kan magkua. Sabi po kan schoolmate, pigtura po sa mga eskwelahan, bako da po maray iyan, na ugali ng butante na magkua ka kaan. Ay, di kaunta yan noy. Tapag di mo kinang mapadaman sa leader. May. Araw po ang pong kaini. Natamay ta nagkua ka kaan na 2,000 na inahali dyan kay mayor, hali kay congressman, hali dyan kay board, hali dyan kay vice, hali kay gobernador, hali kay presidente, hali sa senador. Sa pagkandidato ninda. Bako tabian may maray na practice ta. Pagkadalan ni po sa eskwelahan, de po kita kan kami po ang isipon po nindo, de kita magkakaigwan nin marahay na futuro, kung mapili kita kan mga leader na, de mo man ginusto, ibinuto mo sa natanatawanan ka. Baka lamang kitang mga gurang, kita, ako, ika, kita gabos, masupog kita, kung mataramang kita kan akita. Ano ngayon yung gusto mo, no? Hindi ko inikuano, hindi kitang pangutuhan taon-taon. Hindi kitang pangutuhan. Hindi bali ngayon may di kitang pangutuhan. Basta ngayon may di kan magkuha. Kung araw kan taramang kan, baka araw kan sugusong nailing kang COMELEC, tagustong isabay mga tugang sa K-12 hanggang sa senior high school, ang voters education. Hello? Hello, good morning, Idol. Ay, good morning, boss. Marinaga po. Ngayon, masay mong pigwitig, ang tema mo, yan man ang mga kalangan. Opo. Gusto na isabay kan COMELEC. Ang suggestion ko, Sir Arupe. Opo. Nakasabay pa sa mga kuyang kan... Curriculum sa eskwelahan. Ako, yung sa magkaroon sa mga edukanan, sa mga malinga edukasyon, ini mga kandidato, na natapos ng gobyerno, yan dapat edukanan, na dahil sila magpagkakibot. Aha. Dapat, tagwar ka, pagkakuanan ng kantawo, bawa sige na po yan, nakanmasa yung magmayaman natin kubrin, makuha yan. Sakaspasan, Yeah. ang dapat darong edukanan ka, ilang mga kandidato. Pumanap ang kandidato ang karaman. Aha. Kaya mo magpagkakibot, muna edukanan. Yeah. Dapat kasi wala kang tao na Aha. ng gobyerno. Sir. Sorry. Kumuha ka tabi, sir, kaya sarang basong tubig. Uminom kang tubig na malipot, Salamat. Bye-bye. Uminom ka po sarang basong malipot na tubig. Pampakalma sa dugo. Hello? Good morning po. Good morning. Ano sir ang reaction mo duman sa plano kan COMELEC ng voters ida isabay sa K-12? Ano po
po, sir. Dahil na po yan pag-intindiyon. Ang tutukan ninda, ang makabasa ang mga aki bago ninda ipasar. Ta may grade 4 na akong mga aki na naaraman na nagaduro-dirig di sa kuya. Sabi ko, tatao na ka mo magbasa. Opo da, sir. Ngunyan, pipa merindel ko, tama kaya ano man. No. Pipa basa ko, man sir nakakabasa nga, pipa pasar po ninda iyan. Iyan ang Igwa nga hapon. ning aking babae, nagdigding naglunubi na tamang-tama sa gruto. Pipa basa ko lamang na sarong linya lamang. kaaldawon. Oh, Kaya lamang sir tabi nakapuon. may problema. Ano? Kaya yan po tabi, Dagdag sir. na naman na adalan Paano na mananggad mga iyan, aki? madam? Lalo na po tabi, sir, sa mga taga-Bulukod. Diyos ko, Lord, perdon. Oh. Ano na sana? Grabe Oh. ang gastuta sa edukasyon, milyon-bilyon. Oh. Ngunyan, ang mga aki, wala man kinakaurukodan. Dagdag mananggad na adalan na naman kan mga aki. Ano? Problema na naman Sir, di ko po masabutan. Pag Ako ma-exam si madam, saro sa mga hapon. Niirak lang ako sa mga aki na mangyayari in the future. Iyo. Nga po, iyan na lang po, sir. Iyo po. Elementary, ang ibang mga akin na natututukan po kang magurang nakakaukod. Pero sa mga pila, ako taga-bulod man po ako, sir. Taga-pilar ako. Pareho kita, madam. Taga-bulod man ako. Nag-arado ako, sa farman kami. Opo. Ngunyan po. Pero nag-inong ang magurang minuturuan kami. Iyo, Ngunyan magayod, ang makabasol man ang ibang magurang. Iasa na sana sa mga maestra. Iyo Tapos, baga. sir, ang mga aki, nakatawara kay Marina, dahil nakakaukod magbarasa. Iyan po dapat, sir, ang tutukan ta. Grabe ang gasto sa libro sa mga ano. Tapos, anong naresibi kang mga aki? Wara po. Oho. Salamat. Salamat, madam. Very Sir, opo. welcome po. Very well said. Di ba? Magayunon ang sinabi ni madam. Ilingon mo naku ako sa punto niya. Dagdag na naman iyan na lalanggan mga aki. Di nga rin nakakabasa. Palan mananggad. Isasaksak mo pa salbata ng pangyari sa maabaka. Hello, good morning. Hello. Hello, amigo. Yes. Pinaribok mo naman sa bano. Migo, tama sa punto ka itong palcolor ta. Maisasabay mo, gusto, actually, this is this is just a plan. Gusto kan COMELEC na isabay sa curriculum kan K-12. Dagdag na naman na adal ng kadaki ito. Ibang amigo. Dahil pa nga nakakot sa ibang kang edukasyon, dagdag na naman. Ano pa siguro edukarang kitang mga gurang adi pag-eleksyon? Di ba? Yung mga batang mo niyan, mga kung pura de los buenos. Tapag ang gurang madi, pade, amigo, tuminaram sa aki, noy, di ka magkwartang iyan, di ka magparasunod-sunod sa kuna yan, ano iboboto taon, ano sisang gusto mong iboto na tao, di ta kapagboto, sisang gusto mong boto, mag-discuss sa pamilya, sisa ang pinakamaray na leader, kapitan, sa maabot na Oktubre. Yung mga amigo. Aram mo niyan, mga aki, matibay, naku naman sa eskwelahan, Oo. mag-tiktok, matibay, mag-tiktok. Sa TikTok. Sa TikTok man lang ganda di. Maray sa TikTok kita mag-eskwela, biyo pa. Yan. Pirma naman sa mga pagbuburukasan. Oo. Kaya ako, nagluya ba naman sa kalidad? Iyo, totoo, amigo, totoo. Bilis buenos sa iyo. Totoo, okay. Dahil kaning social media, number one na may maraot. Oo. Manong ko naman yun sa ano? Ano pa man ang unay ng Pilipinas? Yun na ini. Hindi. Whether you like it or not. Iyo baga. Yun na ini, talaga. Yun na ini. Dapat ibang bagay na lang ito rin. Naharugan good manners and right conduct. Nyan, values. Pagkusugon ang values education. Adi? Yan ang dapat dito. At Oo. mga ating mo niyan is kulang na sa nasabihin na matumag ka ngayon. Ituro sa mga aki ang pagiging ang tiguturo na value sa Boy Scout o Girl Scout. Kulang na ngunyan ng kay mga sa pagrespeto. Yeah. Sa bagay. Ito ba gano'n? Karayo pa ng gurang mga kaibisan niya. Kaya dahil agihan ka sana. Okay, yes, totoo yan. Okay, Miguel. Yan ang nangyayari ngayon ng panahon dahil sa bombarded na kita ng mga yaon ng technology. Nagiging hugakaw ng mga ate. Yeah, okay. Yung mga dahil na mo na mga pahuga. Pag sa lamaw, mas matangaan na. Kung kasi daw nga ininoy, ika na nga ma. Yaon ka naman sa langya dyan. Ito yung gasa. Natingin para surusimbag ka, mas surusimbagong ka na ngayon. Ano nga, matumang ka na?
Suso nga si pa, naghapot pa. Kaya minsan, naroon mo nagang panahon, ano? Yeah, okay. Iling siya naganggurang. Yeah. Taroy ka na. Yeah. May patamaan ka to. Ngunyan, hindi ka makuha sa tingin. Oh. Dalawa ko sa tingin. Okay. Salamat, Pico. Salamat. Di ba? Oh, ayan na. Ay, hello, good morning. Awara na suna sa globe. Sige, paapod na po sa gusto mag-react. Di ba? Oh, ngunyan. Sa Oktubre, ako habo kong manginutan, pero sa Oktubring eleksyon, SKN barangay eleksyon, maruluwas ang kwarta. Inigero, hiling ko man sana ini. Forecast ko lang ini. Aramin do kong nata. Nata mga tugang taday na law, kinansila kan gobyerno, kan mga congressmen, kan senado, ang barangay as in SK election, kedawang beses. Ang sabi ninda, kulang nga sa budget, di nga kitang budget, na may pinatubod po kita, ano ko nata pinatubod kita, igwa ba ito ki 8.5 billion na budget allocation. Ang sabi, para da madagdagan ito, kinansila, tede nga kitang budget ngunyan. Mala, so sinurat na napading Marna News kan uminaging simana gayo dito. Sinabi kan Comelec nang gagamito ni ng budget. So dati, taday man sila po dinagdagan kang Kongreso sa General Appropriations Fund o Act nin budget para sa eleksyon na ini. Bakunalan si kita. Di man palang dinagdagan. Pwede man sana palang so dati, hinaloy pa so ago ni kan iba, na dyan sa mga barangay, igwa ki barangay officials, na hugakon, buda igwa ki barangay SK, na di man nag-perform. Maray kon so kapitan na mahiguson, so barangay official na marayon ang serbisyo, maski ang lifetime iyan dyan, maug man barangay. Nya kon super midai. Hello, good morning. Para rin si kita. Nagturumod bang kita tulos? At ano naman mo ito pa rin kung natang i-cancel tan barangay eleksyon? Iya ba ang rason? Paano? Kapot maganinda ang national. Kaya anytime na gusto nila, pwede yan papundo. Ang totoo ka ito, nagtiripon sinang kwarta na pang tao sa sen ng kandidato. Iyan ang totoo. Desa na mapikon sa iba, pero yan ang totoo. Yan. Nagtipon. Yan ang evidence, Nagtipon. Oli pa, Oo. ano na ang purpose kang Comelec na i-invest yan sa K-12? Gusto nga ning pakusugon sa pagsabot kan publiko sa tamang pagboto. Idukaran ang mga aki. Tangani na, baka managad sa ng filosofiya, baka suakin, magtaram na sa, baka mga aki nan, mag-edukar sa magurang kang pagboto. Ang problema nga ni BP, ang obligasyon nindao sa mga butante, dahil man nindao na, kumbaga, dahil man nila na-implement ng mga taga-Comelec, sisay na lamang ang nadakop na nagbakal kiboto. Yan nga na vote buying na yan. Aram na igo kinangyari sa kapalibutan takan uminaging eleksyon. Dahil man sila pwede na mag-imbestigar kamuto propyo. Kaya nga ni, yun ang point of view duman, ano ang sistemang dapat nagpapara-embed sila kang mga dapat nag-ibon ko mga aki na uyan sa nga nindao, dahil ninda na Makusugon so barakalang kibuto kang eleksyon. Ang nadiskuido palugod so nagtao ki ano yan, nagtao ki benepisyo duman sa tao na ipinaagi duman sa resolusyon, ordinansa. Asistensya nga ni. Sa kabaga. Pero so talagang lantara na halos sa gabos na munisipyo, syudad, probinsya, igwa ki mga arogan, dahi man kinadakop na kasuha. Taday man kinagreklamo. Sus Marisol, data, kayo po ang magreklamo? Sabi ka diba, obvious. O ni nga ni, David, ang point ko doon, dahil ka magparaturo, kitaw, ang finger mo, nagtuturo sa'yo, mga pat. Relax lang, relax. Uminom kang tubig, yo. Paano? Pinainit mo na naman sa payo ko. Paratara mo. Okay. Tama ka dyan. Okay. Salamat. Diba? Oh, reaction. Hello, good morning. Ay naputol. Hello, ay naputol na. Diba? Ayun da. Pangyayari sa maabaka. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw.
Si Joshua Bino ay Jenny, tano sa ko ni si script na news about sa DepEd baga? So tungkol duman sa learning loss. So kaso hapon na binasa kong script, garo yaon diyan tabi sa lokal ta. Yaon si Joshua ngunyan sa DepEd, mga tugang may magakaorong kita regarding duman sa pigapon na learning loss. Tama itong sabi ni Madam Sorotang Caller. Natabayan ito para daragdagan iyan. I-concentrate nga ninda kung paano nga kita ang mga aki makabasa. Kung paano nga sa mga aki makaukod na magbasa, buda maka-identify kan mga numero sa pag-aadal, mga tugang kang DepEd, ang grades 1 to 3, kano minaging pandemic, day po taratao na magbasa. Day nga ni nakaabot kay 50%. Reading and numeracy. May problema, mga tugang sumangana sa grades 1 to 3. Malibo nga yan pa yung mo. Di kakat. Joshua Bino, live from DepEd. Kaya ba po mga tugang ang tagapagtaram kan Department of Education, si Madam Mayflower Homamil, the sexy lady. Joshua Marinaga. Morning sa mga Masabi si Madam Mayflower. Masabi si Madam Mayflower. Primos nung pag-interview. Yun niya ka-intro. Okay. Okay. Madam May, Marinaga po. Yes, ma'am. Good morning po, Mr. Henry. Good morning. Good morning, ma'am. Welcome po sa DCGB. Diyan ko baya po si Diyos bata. Medyo nakaso attention ko ka itong sa bagang naging presentation ka naging aldaw diyan sa sa Marizon regarding po duman sa numeracy and literacy. Literacy and numeracy. Yeah, kan mga nasa grades 1 to 3. Dahil lang po sa epekto kang pandemic. Medyo hababa Madam Sukwan hababa sa percentage kang ready na para sa masunod pang mga sa senang antas kan sa inang pag-aadal. Ano po ang garinahiling kang DepEd na rasong nata naging arog ka ito Madam ang percentage na di nga naka 50% so kahandaan kan mga aki po sa grades 1 to 3 tabi. Well, may mga factors na hiniling and mga assessors na kung nakaarap ka first dahil yan di ko consider ka na impact ang pandemic where naka-house lang, kumbaga nasa harong lang sa mga learners Yes. walang in-person interaction with the teachers. Yeah. Sa mga ganyan po na grade level, yan ang tig-apot ang primary level, yan ang most vulnerable na learners na nakaituhan man hanggang talaga ng actual or in-person na teaching kasatiya ng mga learners. So, pagkakaituhan talaga ng ganyan guide, yung group na iyan, nag-i-establish pa lang sa kanta yung mga competencies along reading especially at pagbilang. Opo. So yun, mailing ka na duman sa April Center na report ni R.D. Gilbert kang nakaaging aldaw, more than 50% ang talaga hindi pa grade level ready. Yeah. Duman sa group na 1 to 3. Opo. Ma'am, may paano po ito? Kung arog ka ito ang statistics na may 79 point something na akong nahiling about garo literacy ito eh. Di ba? And nabako pa ready. And medyo halang ka man po sa numeracy. Kung arog po ka ito sa naging assessment, paano po ito nakapasa from grade 1 na naging grade 2 and so grade 2 naging grade 3? Actually, yaong pasinda. Kumbaga ito... yaong pasinda mo yan. Yaong pasinda mo yan. Okay. Okay. Opo. Tuunan lang talaga dumaning pansin sa mga subjects na very critical and
important, doon lang muna nagtuon. Yeah. Kaya lang, we are admittedly, itong grade levels na ito, sabi ka nga, mas kaipuhan nila talaga ng personal na pagmamno ng mga teachers along reading and numeracy. Yeah. Kaya duman sa ano na ito, duman Opo. sa subjects na ito, sa competencies na ito, duman lang nagbaba. Pero it doesn't mean na, hindi na kayo pwedeng ipasa Yeah, sa yeah, level yeah. dahil Oo. hindi lang kayo nakapasa dalawang subjects na yan. Oo. They are there, pero sabi ka nga ni, kaipuhan ining ipantay sa standard. Okay. So, nahiling ka na ang mga losses na ini along this reading and numeracy competencies, yan po ang pigpupusan kang DepEd Region 5 na dapat ma-recover ka iyan and we develop conceptualize the learning recovery plan na iyon man yan ang pioneer sa buong bansa. Yeah. So, ma'am, iklaro ko lang ha, tayan talaga sa concern ko kaso kan inot pa ka na dangog gusto itong news dyan hali sa Indo na. Nailing ko man nga today, 2021-2022, di ba? School year, 21-22. So, meaning po, ining mga ano ini, ining grade 1, grade 2, grade 3, yaon sinangon yan sa presenting level na yan, tama? Yes, at sinda mo Nasa yan present ang level. ipansin ko. Ayun. Sinda ang may interventions mo yan. Oho. So, ang pandemic baga po is 2019, kung di ako nasala, di ba? Part of 19 yata and 20, arog ka iyan. So, meaning po, so mga nag-grade 1 dyan, so grade 1 last year, o so grade 2 last year, baka po yung grade 3 ngunyan. Tama po? Kaya po, Oho. yung mga, halimbawa, grade 1, last 2 years, grade 3 sinda mo yan. Oho. And, sabi ka nga ni, dahil yaon sinda, they are the ones needing intervention and they are the ones benefiting from this LRT. At di tayo papayag, nag-graduate sila sa basic education Yeah, na yeah. hindi Tama. nare-recover yung mga Tama. losses. Tama. Oo. So, ma'am, factor po ito talagang daiki face-to-face o interaction with the teachers. Usually, baga po, modular kita, titao sa module, pipadara sa parent, di ba? Garo diba? Tama ba? Duman garo na iling naggap kung natatagari maluya so anong baka magud maluya. Garo medyo Opo, kasi di ba? yung modules natin is self-learning, di ba? Yes, yes, At yes. ang sabi ka nga ni, talagang may grabe ang impact duman sa primary level. Yeah. grades 1 to Bata 3. foundation bagay ni adi, grade 1 to 3. Oo. Okay. Di man ka maghiling na pag-aadal na baka sa mga magurang ang tuminalion na maraingon yan? Hindi nasakop ng DepEd ang mga burang na adult na basic education. Dahil karawaman sana po ito. may mga joke baga kang inot na baga ngaya after kang graduation sa magura ngayang cum laude o sa magura ngayang valedictorian. May mga joke baga. May mga joke. Pero Opo. sabi ka nga ni before, let the children study. Opo. Igay sa sinda. Yeah, Na yeah. ang competencies na nawawala, mo niya nahihiling ka na, sayang ka itong panahon na sana ito, Iyo. tatapol ka ng mga sindang nakanood with the guidance of the parents. Hindi yung ina-answer ng parents. Yes, talaga. So, baka mananggan may point na arogan, kaya, subites, baka, sa mga parent, dahil napipirit sa mga akin na mag-adal, tayaon sinagabo sa harong, di ba? Madami. Yes, opo. Oo. Posibleng may mga arog ka na may mga arog tabi ka na situation. Now, so ano po ang gigibuhon ngunyan kang DepEd? Ngunya, pero po ma'am, ang grades 1 to 3 ta po, pero ang subjects yan, 7 or 8? Sa ngunyan po, 7. 7 Pero subjects. may piga-adalan mo niya na policy. Oo. Na ining grades 1 to 3, baka gawin na sa na iyan na 5 subjects. Yung But mada? wala pa naman ang policy na yan. Iyo, pero ang concentration ninda sa learning loss, para makuha ining learning loss na ini, ma-recover, doon po sa reading, tama, reading and comprehension and math, numerical. Reading and literacy ang apunta kayan sa reading Opo, and numeracy skills. Sa math. Ang ginigibot na yaon pa mag-irarise to as each mga subjects in the 48 grade levels. But we have implemented the 8-week curriculum, contextualized curriculum. So, 8 weeks iyan, before sinda talaga mag-immerse duman sa regular subjects, mga 8 weeks muna sila sa reading and literacy. Kasi syempre pa paano tutukbuan iba pang subjects, basic nga na pagbasa, Yeah, maluya pa. totoo.
Totoo. Magturo ka science ngaya o ano yan ngaya kung anong subject pa yan. Puro ito may reading, di ba? Puro may reading. Apektado ang kabusan, madam, di ba? Basic talaga yan. So, yan po ang niya. Pigigipot ako yan. As one of the interventions, itong 8-week contextualized curriculum na pig-implementa before talaga mag-immerse yung mga aki dumaan sa regular subjects nila. For these grades 1 to 3. Oo. Ay, naputol. Diyos ako mapod sa imo daw para dahil ka durod dito horon may kasi Madam Mayflower. May lang Joshua Ako tawid mapod sa imo. May lang. Tapodang ko si Joshua sandali lang ha. Ay nangani ito. So, ay nangani. So, numero ang pangyari sa maoraro. Numero ni Joshua. Ako mapod tabi sa mo Joshua para tuloy-tuloy tayo kay Madam Mayflower ha. Okay. Okay. Sindi lang kung talaga may problema kita. Pero hello, ma'am. Yes, good. Hello po. Yeah, morning. Opo, giraray. Iyo, sabi ko nga ni po na di kitang pwedeng basulon ka ini kung di so pandemic, so virus po na nakakulong na nagkausa para kulungong kita sarong. Yes, gabos man po baga kita apektado ka iyan. Dagang dapat ng impact ang pandemya. Opo, okay. With that po, madam, sabi mo yung mga interventions na pinagigibongon yan, di na po maapektaran ka ansukan? So, other subjects na dapat adala na sa oras na yan? Hindi naman po. Kaya nga po tayo muna mag-focus doon sa basics para hindi ma-affect yung mga regular subjects na dapat panindang adalan. So yun nga, may inaapod kitang interventions na 8-week contextualized curriculum para ma-recover muna ito mga nila along reading and sa numeracy, sa pagbibilang. Kaya po, dumanbaga na ilingta for this school year sa report ni R.D. Gilbert na itong 50-something% na hindi pa grade level ready, meaning wala pa ka itong intervention na 8 weeks. After the assessment, bumaba ito, may significant decrease sa number ninda. Ibig sabihin, may effective itong taotang intervention muna sa kanila. Ma'am, nagluwas po sa indong pag-adal. General ang naging general po. So, halimbawa, pag-abot sa numeracy, 79.35, paano naaraman na ini data tao mag-identify kung numero, kung data tao sa math o whatever? Ano pong naging proseso? May tools po dyan na ginagamit ang mga teachers para mailing na initatao mag-recognize kang number. Opo. O ini na-identify niya pag halimbawa may sample ngayon, may duwang pitaso of something. Maitataram kang aki kung anong number or pera ang items na iyan. So may tools po dyan na ginagamit. I see. Okay. So with that po, pag-abot sa literacy, kaya pa daw humabol ini ma'am, tabi pag grade 4 ninda gari parang handa na sinda tabi sa siring na pakipaglaban sa tama na sistema ng edukasyon. Yes. Confident naman po kita dahil inadala naman ining intervention program na masisimbagan yan. May mga consultants po kita from other agencies, from the central office, from the USAID. May mga consultants kita na naghihiling na ano ba ang pinakaakma according sa needs ka mga learners sa digdi sa Bicol region para ma-recover iyan ng mga losses na iyan. Okay. This is in terms of elementary 1, 2, 3 na grades Sa po ma'am, sa senior high o sa junior high school or senior high school, may ginibo po kamo pag-aadal kung kumusta ang impact sa inakang pandemya? Wala pa ning talagang study na nag-devote yan. Pero nailing naman sa mga initial na monitoring, may mga learning losses naman sa mga grades 4 and up. Pero sabi ta nga ni, while ang focus sa duman sa grades 1 to 3, hindi naman natin nililimit ang mga schools, ang mga division offices na magbilog din ng intervention program for this grade level. Magayon. Very crucial kaya po ini foundation grade 1 diyan talaga mapo niya hanggang grade 3 ang pag-aadal kan mga kakianta. So, halimbawa po Legazpi Division, Albay Division, they are also pala free or parang given privilege na mag-design po kay gari strategy para ma-recover our learning loss?
Opo, in fact may mga divisions kita na may mga intervention programs din for grade 4 to Yeah. hanggang 6. Opo. Paano mo maaraman kung ma-validate, ma'am, kung aki naka-recover na sa sinabi ng learning losses? Igwa po kita kayan kay monitoring and evaluation. Nailing po duman ni Sir Joshua na Opo. ano yung mga components ng plan na ito. And we plan to implement the learning recovery plan for 3 years. Oho. Pero kapag sa monitoring and evaluation, nahiling na kaipuhan pa ng further intervention, dudugangan tayo yan na panahon yan. Ayun. Pero sabi tangan ang target within 3 years. Ibig Yeah. sabihin, for that span of time, ma-recover Yeah, ta, maihanda tagiraray ang mga learners ta. Oo. So, ibig sabihin, ma'am, halimbawa, kung bako pa talaga sinda fully equipped sa anuman na direksyon kang edukasyon ta, pwedeng hanggang grade 6, may intervention kitang gigibuhon kung 3 years yan. Opo, Oo. depende po tayo yan sa Depende. monitoring and evaluation. Depende. Opo. Ma'am, last na lang po although hinapot ko kay Joshua ini, kanso nag-report sa kuya kay yan. So, kumusta po Kate, so mother tongue? Ang mother tongue baga po, nasa grades 1 to 3, di ba? Kumusta po? May impact ito pag-abot sa learning losses niya to, lalo na nasabayan man kang pandemic? Ang mother tongue naman po, yan ang ginagamit na pag-assess sa grade 1. Okay. Kung nakakabasa sinda or daig. Dahil ang mother tongue, very crucial man po ini. Yeah. Dako lang tabang ini, lalo na duman sa mga nagpupuon pa sa ng magbasa. Mas madali sindang matukduan, mas madali sindang makanood sa pagbasa kung ang gamit ay mother tongue. Kaya duman baga sa report na pig-present ni R.D. Gilbert, Yeah. ano ang ginamit na learning area para ma-determine na tatao magbasa ang sarong grade 1 pupil. Di ba MTV? Yeah. Sa grade 2, Filipino ang ginagamit. Ayun. Sa grade 3, English na ang ginamit. It doesn't mean na porque si grade 2 and si grade 3 English and Filipino ang ginamit, hindi na sila tinukduan kang sa mother tongue. Opo. Okay. Madam May Flor, salamato na maray po sa oras mo sa DCGB. Mabuhay po ang DepEd. Good luck po sa endong mga plano. Salamat din po, BP. Salamat Opo. din po. Welcome po. Joshua? Alright, so yun tabi BP. Ang spokesperson kan DepEd Bicol, Madam May Flor Mamil, tao to BP nagdalaga na palaog sa room. Taigwa kay nagpapadagos ng meeting. Kadagyan nga na kami kang inot. Kaya pa ko sa mga intern, may meeting. Okay. Pero apresyado tabi BP ta maski araw kayan nagtawag kita ni na oras and accommodation ni Madam May Flor. Saludo kita dyan kay Madam May Flor, buda kay Director Gerbet Sadsad sa gigibuhon nindang laban para matawan takidagdag na maireditan mga aki. Dako lang sakripisyo ni Joshua. Salado kan DepEd, buda salado kan mga teachers. Muda talagang maski sisig pagtatap naman ito din tabang laro naman sa private sector turuwang-tuwang sinda na matabangan nining may angat ang mga early grade learners ta. Okay, sige. Alright, so yan tabi VP ang mga dagdag tang impormasyon na kahuron ta DepEd Bicol spokesperson Madam May Flor Romami live digdi sa DepEd Bicol, Rawis, Legazpi City, Joshua Bino, DCGB. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei, ang boses kan utaw. Madali lang tabi na may nagapara po doon ni Gary kasi bago pa ining ring na cellphone ta. Hello, good morning. Good morning. Yes sir, good morning po. Kanina pa talaga ako nagapot. Pag may gusto akong maklaro dun kay spokesperson. Ay, pasensya na sir. Di ko kaya na daw gimarisukan mo. So, apon mo. Sige, ano pang gusto mong ikaw? Nagadangog man itong ngunyan sa DepEd? Kasi ang gusto ko maraman dun sa mga estudyante na grade 1 to 3 na maluya sa pagbasa, na-profile ba ninda yung status pagkabuhay? What I mean, Iyo mananggad. ito ang importante kasi doon, na-profile ba nila Yeah. para yung action, madali nindang ma-determine yung solusyon. Ang my point is, halimbawa, may mga estudyante during the pandemic grades, turning grade 1 to 3, na may mga internet, nag-self-study sila, Yeah. naka-ukol. But mga less fortunate nating mga kababayang kaakian,
na nag-asa doon sa mga parents na talagang nagkakayod man pang oral daw, Yes, talagang matutukan. yes. Yung ata ito ang I think na nagkawang problema. Opo. Kaya sana kung yao pa si Madam, ito kaya nagpaparapon ako na gusto kong i-upload kung may profiling data ba tinda. Iya, Kasi iya. baka mamaya, wrong ang action. Iyo sir Kaya na sila ako. naman. Hindi ko Iyo. sabihin na, hindi ko sasabi na gabos dapat pag-work internet. Opo, opo. But the data sana kung meron may present, pwede itong kuhanan na yung may mga internet connectivity pala sa araw ay nakakatabang ito. Yeah. Baka pwede itong maging adapt. Opo. Para kaunti na lang yung isusolution ka doon sa mga aki. Iya. Magayon sir, sige po ta. Ipaabot ko sir iyan na point mo. Ara mo na naintindihan ta ka po. Magayon an sa imong punto ta. Baka mananggan may factor itong gari status kan pamilya sa komunidad, di ba? So number 1 yan, so pagkaon, pagkonsumo, so kakayahan na mag-online, di ba? Maggamit kay mga internet connections, di ba? Yes, yes. Sige ma'am. Sir, for follow po, ipatayaw naman si Joshua, ipahapot ko giraray po yan ta. Baka mananggan day na profiling yan, kaya na kung nagigibuhon, di ba? Hello? Hello? Oh. Magayon ito na point kan sa tuyang caller Magayon itong point kan sa tuyang caller mga tugang regarding naman kaya hindi ko nadangog ka sa bago habang naka-headset kayo. Sorry sir, pasensya ka na po. Naka-headset kayo ka sa bago. Kang kaurong ko si Madam Mayflower humamel. Kang tinanggal ko sa headset ko, saka ko po nadangog so ring kan sa kuyang cellphone. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, ma'am. Good morning. Ang napansin ko kasi sabi nila, so modules na ba ko effective? Opo. Hindi man effective ang modules sa reading. Kasi ang reading comprehension and reading is interactive. Iyo. May nagdadangog sa imo, nagpo-produce ka sound, and the person telling you is tama yung sound na sinasabi mo. Opo. Ang pagtara mo sa nakang iba-ibang kuwang kang you have to make a sound. Yeah. You do not do it through a module. Mhm. Tapos, bakong creative masyado. So, kang pandemic, everybody had access to Facebook, everybody had access to social media. So, dapat mag-develop sin the online reading program. Opo. Di ba po? Kasi kapos maski sa kataniming nagbabakal ki basura, may Facebook eh. Iyo. Hindi ko sabi, nakaka-online siya. Di ba? Nakaka-online siya. Oh, yes. Tapos, nakakailingan sa TikTok, nakakaano nga ni sa mga YouTube na iyan. Develop an online reading program. Siguro, madam, mas dapat pararungan pa. Paano ka makabasa? Dahil mo nga naroon, kung sa pagpunas mo kan Tama. Tama. Siguro dapat talaga Diba, dapat kasi ang pag-reading kasi is interactive. Yeah. You make a sound, somebody makes a sound, tapos pagkataram kang picture, tama, yan ang pag-pronounce mo, o sala. Kita ba, iba-ibang mga accent Iyo, may totoo. Bisaya, may Totoo yan. Bisaya. Totoo. Yun ang dapat na ping-isip na, how can you teach reading sa module? Yes. So, medyo limitado po ang bako man sa pag-isip. Limitado to. Sorry ko. Pero makakasala na naman ako kayo. Masyadong limitado ang pag-isip programa para ito sa mga akit. Okay, may pandemic. Okay, paano mo ma-access to readers? So, social media, TV. Kahit baga may batibot, may iba-ibang programa. Opo. In fact, sa mga pamangking ko, talagang nakaukod sa batibot. Iyo. Totoo. And it was free. It Yeah. was free. Oo, tignan siya na may mga private companies na nag-sponsor. Yeah. And then, naka-ano sa mga aki. And then, gabos na household may TV. Gabos may cellphone. Yeah. So, everybody will have access. Kung lang ang module, tawang kakipapel. Paano pa sabi kung paano pagbasa? Dahil mang nag-react sa imo. Yeah. Medyo, Pag-una mo, yun na yan. Tama na yan eh. Sir, limited. Yes. Opo. Okay. Thank you po. Thank you, ma'am. Alright. Sabi ni Lynn G, good morning. How about the books and modules na mother tongue po ang medium? Di po ba dapat akma din kung tagasay ng aki? Human pang language, dialect ang gagamiton. Iyan ang sabi na pangyari, mga tugang sa mamata. Ang boses kan utaw, Vox Populi, Vox Dei. Ang boses kan utaw.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Ang nag-iinom ng vitamin D kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang jeta asin ersisyo, nganin malikayan ang taglay, tusok, bagol, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Isang wais tip para sa mga cooking mama dyan. Subukan ng today's spaghetti sauce. Sa wais na presyo, may sauce at pasta ka na. Masarap at abot kaya sa suggested retail price na 115 pesos and 25 centavos lang. Mag today's spaghetti sauce na. Ang wais spaghetti. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Paano gawing masaya ang inyong bahay? Punuin ng tawa at pag-ibig. Paano protektahan ang iyong pamilya? Don't just clean, disinfect, protect with Lysol Linis. Basta Lysol Complete ang protect.
Not just clean, disinfect and protect with Lysol. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting nag-aabang. Yasi Pressman po for Ginebra San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Tignan ang ilalim ng selyo o cap ng Ginebra San Miguel, GSM Blue at Primera Light para sa premyo. Sali na sa Ngiting instanalo sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor, etibo pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176, series of 2020. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid Mangiraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover. Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. 7 Healthy Habits para sa Healthy Pilipinas. Huwag nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Ang dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay Healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ng pitong ito. Sa Healthy Habits ko na to. Para sa Healthy Pilipinas, Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, mandarigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawara ang init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpasta sa Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang pamamaga na nagpapasakit ng katawan. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Balik kita mga tugang sa programa. Gari problema na naman ining ihatod ni Jimmy ngunya na agang ini o. Ano naman? Gari bunara na naman ini Ronald. Tinampo sa ibabaw nin dike sa Kamalig dainin Barandilla. Delikado. May ma-aksidente. Takitin mo pala sa ibabaw. Pwede man, di ba? Pwede man, multipurpose, dike, tapos tinanampuan sa ibabaw. Pwede. Magayon man na ideya. Alang, didang Barandilla. Jim, Jim, paliwanag mo. Yes, BP Maraynaga sa mga parantabay, sa mga dugang niya itong bareta, problema naman ini. I-request ka na lokal na gobyerno kan Kamalig sa pamamayo ni Mayor Caloy Baldo sa DPWH region na pabugtakan ni na Barandilla na tinampo digdi sa tao kan Blinderos kan Barangay Ilawod asin Barangay 4 Kamalig. Kung sa iniguan digdi ni na binuksan at tinampo kinongkrito magayon tabi BP ta krito na sa gilid sa nakan na dike kung sa endurante kan ginibo kaya sa halabang tulay digdi sa diversion going to Tagaytay intersection going Ginubatan guminibo ni alternatibong tinampo bilang ditor sa Linderos kan Barangay 4 asin Barangay Ilawod adjacent sa nakan so ginibong konkretong tulay. Pasalamat mga tricycle motorista dahil sa iguanin alternatibong agihan, dagdag na tinampo, tanga ni madi-congest ang main highway. Ang question, halangkaon ang di kita bibibi. May konkretong tinampo sa ibabaw, kan dike, question, uwara ki Barandilla. Pagbanggi madiklumon. Delikado man ang gadaan, Jay. Kung bako ka-familiar sa lugar, o kung nakasyat ka, nakamotor ka, nakatricycle, marang riknom, napahagi ka sa lugar na yun once na naka-overshoot ka, napalos ka sa gilid dyan dike,
hugpa ka sa salog ta BBP, halangkaw na, umagid mga second floor kan DCGB ang langkaw. Ay, O, halangkaw. Halangkaw. Halangkaw? Ayan, kumusta ang raram kang tubig? Abako, kung narog ka ning main, ito, abako ararom. Abako ararom. Pero kung, yayo, nakuhaan ko, na-imagine ko. Baksakan mo ta BBP, Oo. mga gapo, tapos may mga turutang gabagaan, ano daw, andike. Iyo. Ang napaos ka, pwedeng ang espiritu mo, siblag sa lawas mo. Posible. Takon, tumama ang payo mo duman sa diki mismo, sa kanto kan diki, pwedeng sumiblag talaga ang espiritu mo sa lawas mo. Oo, takdag ka na. Oo. Sa duman sa ibaba, so ito na ng kuno, so espiritu mo, nawala. No rin, kaso rin natapos ini. Ano? Kaso rin natapos o diki. Haloy Dahil na. pangani garin sang bulan. Oh, dahil lamang sinabay sa program of work, so pagbugtak ki Barandilla, no? Wala man kiabang. An Barandilla ka, ano, tag sa ibong o saro lang na side? Saro sana, so duman sana, tapos sa dito Sompang lang sa sa kwan, so side lang kang river. Tandiki, tapos sa ibong, mga harong na. Delikado mo na lahat. Dakol nangingirahat sa lugar na inita BBP. Di kaya O, punduhan pasalamat kang kwan, di kaya punduhan kan ngaya municipal budget sa municipal engineering o barangay budget. Di kaya, no? Gayod makilabot digdi sa LGU. Ayo, ta project kang DPWH palaan. Region ini. Actually, kumbaga, bonus na sa nagaro ini. Ang pinaka-budget, binadgetan kan DPWH. So, may na tulay. Iyo. Tama, naintindihan ko. Ngunyan, kumbaga, kinongkrito na so, ditor. Ang makangirat kayo ni, sa wala nga ni Kibarandilla. Yeah. Ipaabot ta kay Kwan, kay Ma'am Lucy? Oo, In region advance, kayo ni, sabi ni Mayor Caloy Baldo, i-request man ninda ini sa DPWH ta. Ayos man, pasalamat nga ni sa DPWH ta kinongkrito na ninda. Yeah. Kunyang, ma-request na kung pwede, madagdagan, mabudgetan para sa Barandilla. May magbuwis nin buhay digdi. Iyo. Ta, primero malang riknom, pagbanggi. Ding ilaw. Digdi. Iyo, dapat mananggad may Kwan yan. Ta anyway, yan kaya, pasay ng direksyon kang kung may tinampan, Jim. Duman sa may likod, duman sa may ni Doc Mike. Sa Tinago? Yan, diretso na yan sa may saod, pasiring sa Kitwinan. Magayon man sa purpose ko ta kang ibabaw kang dikit, ta pwedeng agihan palan, tinampo na diretso eh. Tinampo na nga ni. Magayon ma. Anyway, i-text kay Ma'am Lucy. Ipaabot ta kay Ma'am Lucy, baka bago si Mayor Baldo makasurat, baka may action na sana, no? May siyempre kaya pa nga budget ta. Ang bigbugtak yan na Barandilla. So, gari baga legs ka Dracula na bakal. No, tapos may pabalagbag na Kwan, na gari metal man. Yan ang ordinary bigbugtak yan eh. Dahil manini mama kantidad na sigurong milyon. Kaling pwede. Pwede. Sabihin ta pang magmilyon pa man ini. Pwede na. Pwede na. Nagdagan mo na yan. Sayang man niya kulit ang budget. Rodak lang ang budget. Sayang man. May rakan man din sa maulog kung dahil ning Barandilla. Si Vlog talaga nabutan niya. Si Vlog, ang lawas mo sa espiritu mo pag naungkag sa... Sige. Ayan na, BBP, mga dagdag na informasyon, mga riparo sa palibot. Jimmy na salita, DCGB nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Sabi kang texter ta, Sir Henry, so pangako na sarong sakong bagas kan Kapitolyo kang Disyembre, hanggang ngunyan wara pa. Kam panahon tabi ni Governor Bitsara, pag Christmas party sa Astrodome, darami na yan pa uli. Ay di ko iniarang, i-follow up ta daw ini. Sabi kang texter, good morning po. So pangako na sarong 1 sack of rice kan Kapitolyo kang December hanggang ngunyan wara pa. Kam panahon tabi ni Governor Bitsara pag Christmas party sa Astrodome, darami na iyan pa uli. Pakidetalye daw po kung anong klaseng bagas ini Madam or Sir, ining texter na tayo po tatabi dyan sa kung saan ang pwedeng source kung nangyari ang sa mo, baka nangyari pa man sa iba, ha? Pakidetalye daw po ma'am kung pwede tabi, ha? Okay? Ange Galero, mga tugang sa dagdag na report. LGU kang Legazpi, posibleng makakuanin third-party garbage hauler. Uy, very good man. Para kuanin basura, third-party?
At ang third party ba ganugad? Kikaw sa kiribok. Come in, Ange. Good morning. Ange. Kumbinsido ka na ang third party. Minakaw sa kiribok paminsan. Iyo, proven and tested. Iba man siguro ini. Tabasura ini. Basura ini, sana. Magkakatabang ini. Oo. Okay, go. Anyway, VP, dahilan sa problema ang dahil basta-bastang nakukolektaan mga basura, hindi sa mga barangay sa syudad kan Legazpi, pinagpaplanuhan naman yan kan gobyerno lokal na magpasar ni sa nung ordinansa na matugot na magkaiguan ni na additional o kay dugang na garbage haulers digdi sa tuyang palibot. Iniwan yan ang nakapalaman sa pinagbubusol na ordinansa ni Konsehal Alexander Hao, Pamayokan Committee on Health and Sanitation kung saan sigun sa iya in kaso na maipasar ang ordinansa ang mapakusugkan na Ecological Solid Waste Management Program, talagang hihinguwaho na yan kan LGU na makipag-coordinate sa mga pribado kaya iba pang mga stakeholders para man magkaiguan na ni dugang na mga makolektakan basura. Sa paliwanag kaya kayo may nakaabot na nagruluwas ng mga konsen o reklamo na talagang dahil nakikaya kan mga barangay lalo na kan mga nasa sentro na mga basura o rugpangon niya na maski na daw patayin ng mga ibang establishment o barangay na nagkukolektakan sa indang mga basura. Niyan kaptangan pahayag ni Konsehal Hawa. Baga ini po talagang ang mga negosyante po ang mabayad na po kang sa indang hauler. Mahanap po kitang hauler na talagang sabi tangan ang aram ko ugwa naman talaga And madagdag kita kay hauler na talaga mapa-accredit sinda sa city na pwede sila magtapo kay basura sa tuyang site. And of course, iyon na nga ni sabita na sooner or later may maabot kitang bagong technology na inimpigapod na pigsusulot na po sa mga garbage na pigkolektata po. Mga katabang na po ini. Kasi po talagang day kaya kang katuyang barangay na padyak na hakuton po gabos ang basura sa Legazpi. So, sa kunya, nasa pag-aadala ni Sanggunian Panlungsod, and in kaso man na magkakaikosindanin hearing, may kinaraman libita, involved na ligdian na mga negosyante. Nasabutan ko na. Yeah. Okay. Saka na kita kan mag-ururo naman. Sige. Okay. Send ko na mo. Okay, nasabutan ko na. Libong LCC. Gaisano, SM, Ayala. Suman makuha duman, so private na, mga hauler na. May mga... Gagarhon duman sa segregation kung saan duman, dapat, di ba? Sa facility baga... Sa madaling sabi, ang trabaho nila, garaw-araw kang garbage collector, nahali sa OCNR, solid waste. Pero ini, bakuna talaga, bakuna ini libre vipita, posibleng ini natural, babayadan yan. Bayadan na ini ka mga negosyante. Babayadan ka negosyante. Yun ini. Okay. Di ba naman kita mag-rewal kan sa pagbayad? Okay, sige. Yan tabi VP, inisan na informasyon na may kinaraman sa planong pag-ayos kan Ecological Solid Waste Management digdi sa syudad kan Legazpi kay Bahal Siboy asin ang mga BU interns as Galero, DCGB. All right. Come on. For the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. Let your love flow. So let that feel. Salamat po sa pagantabay. Do not forget to smile. God is good all the time. Where your love can't hide and then go stealing. Hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si